kasih telah mengklik video ini. Sebelum kita mulai videonya, jangan lupa untuk klik subscribe dan nyalakan loncengnya untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. Oke, kita langsung aja ya. Let's do it. Oke, selamat siang teman-teman. Ini sedikit penampakan berantaknya meja ya. Oke, kita akan memperbaiki handphone Oppo F1s yang layarnya seperti pelangi ya. Ini teman-teman bisa lihat itu F1s dengan layar pelangi. Oke, kita mau cari dulu LCD-nya ya. Oke, ini LCD-nya F1s ya. Mudah-mudahan LCD-nya tested ya. Baik. Tahu bagus lah. Oke, kita akan repair Oppo F1s layar pelangi ya. Ini LCD-nya. LCD Oppo F1s itu fleksibelnya bagian atas semua ya. Oke, kita akan mencoba untuk membukanya dulu handphonenya. Ini touchscreen-nya tidak berfungsi layaknya handphone bagus ya. Memang udah rusak ini. Oke, ini saya percepat videonya. Kita mau buka dulu backdoornya handphone ini, karena kalau nggak dibuka backdoornya kita nggak bisa untuk memperbaiki LCD-nya ya. Begitulah. Oke, ini proses membuka backdoor Oppo F1s. Ini teman-teman proses penanggalan mesin ya. Hati-hati saat menggunakan obeng, jangan menyentuh komponen mesin ya, takutnya konslet. Selalu berhati-hati setiap pengerjaan, walaupun banyak juga yang hati-hati namun masih juga naas. Oke, ini mesinnya. Oke, ini pelindungnya mungkin. Oke. Langsung saja kita copot LCD-nya menggunakan cairan penghancur lem ya. Walaupun lemnya nggak begitu hancur ya, namun namanya tetap penghancur lem. Oke, ini karena posisinya udah memang mau copot LCD-nya, jadi gampang ya nanggalinnya. Lanjut kita membersihkan bagian frame. Ini prosesnya ya. Oke, ini proses pembersihan frame ya, lem-lem yang nempel pada tulang mesin. Oke, ini udah bersih. Kita loncat aja itu videonya ya, karena membersihkannya cukup lama. Nanti takutnya teman-teman bosan nontonnya. Oke, ini kita mau tes dulu LCD-nya sebelum kita lem. Oke. Sedikit susah ya pemasangan soket LCD-nya ya. Oke, ini tested ya.
Ya, ini cek-cek standar lah gitu ya, untuk pengecekan LCD-nya. Oke, ini udah selesai kita cek LCD-nya. LCD barunya bagus, tinggal proses pemasangan. Kita buka kembali LCD-nya, lanjut kita memberikan lem pada frame untuk menempelkan LCD-nya. Pastikan saat pengeleman teman-teman full ya, memberikan lemnya, karena kalau sedikit atau kitanya kisit takutnya LCD-nya nggak nempel ya. Seperti biasa, segel LCD baru kita copotkan dahulu agar tidak mengganggu saat pemasangan. Oke, kita langsung aja pasang LCD-nya. Karena sebelumnya udah kita tes LCD touchscreen-nya, langsung aja kita pasang mesinnya ya, sebelum kita rekatkan menggunakan karet atau kita press menggunakan karet ya. Agar ini kita nggak dua kali proses bongkar pasang ya, jadi langsung setelah pemasangan mesin dan backdoor dan kita rapikan seperti semula. Jadi selebihnya tinggal menunggu kering lemnya ya. Selanjutnya tinggal kita berikan ke konsumen. Oke, ini proses pembautan ya. Kita merekatkan dulu mesinnya. Ini kita pasang lagi backdoornya. Lanjut untuk F1S teman-teman kan tahu tuh ada baut bagian luar. Jadi ini proses pemasangan bautnya ya. Jangan lupa untuk memberikan lem kembali pada penutupnya supaya rapi ya. Oke, ini tinggal kita pasang karet ya, supaya handphonenya benar-benar fresh. Dan selalu berhati-hati saat menekan ya, karena LCD baru banyak kejadian LCD-nya retak. Oke, ini kita langsung aja bongkar lagi. Sebelumnya videonya udah kita loncat. Oke, ini posisinya udah kering ya. Oke, setidaknya pengeringan tanpa alat itu waktunya sekitar 3 atau 4 jam ya, yang bagusnya, dan lebih bagus lagi lebih dari itu. Oke teman-teman, video kali ini udah sukses ya, udah selesai. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton videonya, semoga bermanfaat videonya. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Jangan lupa untuk like, subscribe, share juga videonya. See you.